fait maintenant, hein. Oui, me zot bizin signale. Zot live, sa. Koumanse. Bon, bonswar e bienveni a tou bann kamarad zournalis. Seki Moris ek lemond pe pase azordi, zame pa finn ena. Nou ape lager kont enn lennmi invizib ki pe fer boukou ravaz. Depi sa lepidemi la inn deklare e aster inn vinn enn pandemi, nou finn pran boukou mezir e bann aksion. E azordi, nou finn ariv trwaziem zour de konfinnman. Nou tou kone ki bann prekosion ki bizin pran e ki bann konsign ki gouvernman ek bann lotorite finn done. Le portparol de National Communication Committee COVID-19, le dokter Joomaye, finn donn boukou explikasion ki kler depi kelke zour deza. E les mo redemann a tou bann Morisien ki zot azir dan disiplinn e responsabilite e sirtou zot swiv tou bann konsign. Nou finn touletan donn lexanp e fode pa nou bes lebra. Sitiasion a ler ki mo pe koz ar zot, gramatin nou ti anons 18 ka pozitif, e a ler ki mo pe koz avek zot, nou finn gagn kat ka adisionel, seki amenn le total a 24 ka pozitif, e ti ena enn dese. E a ler ki mo pe koz avek zot, finn ena enn deziem dese. A se zour, finn ena 1313 personn ki ti dan karantenn, ena 864, donk, ki finn fini gagn desarz, inn ale. Li osi inportan ki mo fer resortir ki nou finn fer plis ki 348 tes e ladan plis ki 94 poursan negatif. Biensir, nou pe kontigne fer contact tracing e pe kontigne fer bann tes. Fode sirtou pa oubliye ki lasitiasion kapav anpire tre vit, e sa, li pou depann boukou lor nou konportman. Depi trwa zour, nou finn donn konsign strik de konfinnman. E mo bizin felisit bann dimoun ki finn respekte bann konsign de konfinnman, ki finn konpran linportans de sa desizion la. Sa desizion la finn pran dan lintere de tout lapopilasion. Me malerezman, ena sertin dimoun ki napa pe respekte bann konsign lor konfinnman, e de se fet, zot pe met zotmem, zot fami e tout lapopilasion an danze. Fas a lasitiasion aktiel, ena de kiksoz ki nou pe adrese an priyorite. Bizin evit kontak ant bann dimoun E nou pe asire ki ena sifizaman lekipman medikal, lili lopital e lespas karantenn, ant ot. Se pou sa ki nou finn deside pou aplik bann mezir adisionel pli sever. Premierman, depi zordi matin, tou bazar ferme ziska lafin konfinnman. Apartir demin, metro pe aret roule. Bann sipermarse, zot pou ouver de 9 er a 3 er, di lindi a vandredi. Eksepsionelman, zot pou ouver samdi, vi ki merkredi enn konze piblik e ki nou a lafin di mwa. Nou pe met osi enn sistem anplas pou ki dimoun kapav al fer zot bann asa dan bann sipermarse par ord alfabetik. Zot pou bizin, biensir, amenn zot kart didantite avek zot e pou ena verifikasion par lapolis. Apartir de demin, akse a bann sipermarse ant 9 er lematin ziska 10 er lematin pou rezerve a bann personn aze, non akonpagne e bann personn ki dan enn sitiasion de andikap. Dezieman, nou finn reysi rapatriye enn parti de bann Morisien e rezidan ki ti bloke alexteryer e nou finn met zot direkteman an karantenn. E la, mo ti a kontan remersie l'ARIM e bann lotel ki finn met zot bann lasam a nou dispozision. Trwazieman, nou pe diskit avek enn institision prive pou ki gouvernman kapav fer plis tes. Nou pe osi diskit avek bann klinik prive pou ki zot kapav met a nou dispozision bann lili an ka de nesesite. Katriemman, nou pe aste lekipman e materyel medikal an gran kantite avek led gouvernman sinwa. E biensir, kan sa materyalize, nou pou avoy enn avion spesial Lasinn pou kapav transport sa kargezon la. Nou pe osi atann livrezon 3000 tes demin, plis 10 000 tes dan lasemenn, e par laswit nou pou ena ankor bann tes ki pe vini. Sinkiemman, Minis Finans pe vinn avek enn Wage Assistance Scheme ki pou ed bann lantrepriz pou soutenir lanplwa de bann travayer. Kouma mo'nn dir, depi ki nou finn anons konfinnman, trwa zour finn pase, e mo bizin remersie e felisit bann dimoun ki finn swiv bann konsign ki finn done. Me mo dir ankor enn fwa, malerezman, ena bann dimoun ki pa pe respekte bann konsign de konfinnman. Mo pa pou al an detay pou dir ki manier ena sertin dimoun extrememan iresponsab. E de se fet, par sa kalite konportman la, zot pe met lavi de tou enn popilasion an danze. Se pou sa ki nou pou inpoz enn kouvrefe saniter apartir de demin a 8 er leswar ziska zedi le 2 avril a 8 er leswar. Setadir, bann dimoun pa pou gagn drwa sirkile, sof bann seki pou ena enn permi ki pou delivre par le komiser de polis e pou bann rezon ki mansione dan Public Health Act. Si kikenn pou al kont lalwa, lapolis pou pran bann sanksion e lapolis ena pouvwar dan sa ka la pou fer bann arestasion. Donk, mo ti a kontan fer enn lapel a lapopilasion. Res lakaz. Kontigne swiv nou bann konsign e sirtou respekte lalwa. Dan bann moman koumsa, nou tou bizin, biensir, gard nou kalm, me sirtou nou bizin fer prev de solidarite. Avan mo termine, mo ti a kontan salie le travay ki pe fer par bann personel medikal, lafors polisier e tou bann dimoun ki inplike dan sa konba kont COVID-19. Mersi e mo pas zot laparol pou bann kestion. Minis, kan ou donn explikasion taler la, ou dir plis 4 e 24, donk se sis nouvo ka. Kan ou poze, ou dir kat, kat nouvo ka. Sis nouvo ka. Se 24, 24 an tou. Se sis nouvo ka. Sis nouvo ka. Atann, les li fini. Wi. Zisteman, le profil, ladernie fwa kan inn zwenn karantenn, nou ti ena kat nouvo ka e kat la ti deza bann dimoun an karantenn. E eski sa sis nouvo ka la, se bann dimoun deor oubien se bann dimoun ki deza Ena inn vini depi lexteryer, donk inn an karantenn, me ena lokal osi. E lapersonn ki desede, nou kapav kone si se enn Morisien, si se enn etranze? Se enn Morisien. Depi kan lapersonn ki desede ti an karantenn, swa li fek ariv a Moris? Non, ti pe gagn bann tretman. E ofet, mo fek aprann sa la. A ler ki mo pe vini mem pou vinn adres zot, mo fek aprann sa. Par rapor a, kone sa semenn la, se bien ver lafin di mwa, donk le saler, donk kouma eski sa pou pase? Bann dimoun ki zot saler pa verse dan enn kont an bank, kouma eski zot pou resevwar zot saler? Eski ena enn modalite par rapor a sa? Be, ena bann laranzman, mo pou les si minis Finans. Nou pou vinn plis an detay demin lor la, me nou travay lor enn wage support scheme o nivo nou minister pou konpans e ed met an plas enn mekanism pou pey bann saler. Parski bann saler peye, zot kone, trwa kar letan, se bann payroll officer ki bizin vini pou fer peyman saler. Donk, nou pe travay lor la. Se wikenn, nou travay lor la. E demin, nou pou vinn avek plis de presizion lor la, konsernan sa wage support scheme la. Konsernan lapersonn ki desede, eski se enn om, enn fam? C'est un homme. Sa wage assistance scheme la, wi. Donk se sa 2 miliar ki'nn anonse par le kabine. Se sa, non? Nou ti anons, wi, 2 miliar pou sa 2 semenn de konfinnman la. Se samem sa 2 miliar la ki nou pe itilize pou sa wage support scheme la. Pou le moman, ki bann response ki ou gagne li enn sok enorm pou lekonomi. Me nou espere ki li pou tanporer. Nou pa konn so dega reel ki pou ena dan lefitir, sa sok la. Sinpleman, 2009 ti enn sok finansie ki ti propaze lor reel. Sa fwa la, li enn sok dan bann sekter reel ki nou bizin anpes li propaz dan sekter finansie. Donk, se pou sa ki pou ena tou bann mezir, nou pou met an plas tou bann mezir pou ki nou aret sa sok la zis dan sfer reel, ki li pa lor nou sistem banker pou ki nou retrouv nou dan enn katastrof. Mo pou explik li sinpleman, si enn lotel ferme pandan kelke zour, li enn pert ekonomik. Me si enn lotel fer fait, li enn destriksion ekonomik. Mo ti a kontan azoute, ankor enn fwa, li depann osi an grann parti lor konportman de lapopilasion. Parski la, donk, nou ferme bann aktivite ekonomik pandan de semenn. Nou deza afekte avan sa mem, avan ki nou fer konfinnman. Lekonomi deza afekte. Mintnan, de semenn kot pena aktivite. Si lapopilasion, mintnan, si ena parmi sertin dimoun ki malerezman pa realize dan ki sitiasion nou ete, be lerla li pou agrave. E sa sitiasion la, pou lekonomi, li pou deteryore ankor plis. Donk, se poukwa nou fer enn lapel. Nou fer enn lapel, enn pou lasante piblik, avan tou lasante de sak individi. E osi, biensir, so konsekans lor lekonomi. Satisfe pou ler avek lamanier ki bann tes pe fer, eski ou'nn gagn lokazion osi avek leminis, kouma bann zafer pe deroule? Ena dimoun ankor ena bann interogasion par rapor a manier ki bann tes pe fer lor leswa de bann dimoun ki pe efektivman al ziska staz fer tes. Ena bann dimoun ki finn question sa zafer ki nou pe al ver bann RHSP, et cetera. Se sa bann la ki pe pran desizion. Petet eski zot klarifie sa bann zafer la? Non, kone, tes pe fer par bann dimoun ki deza, swa si zot inn vinn dan karantenn, zot ena bann sinptom, oubien bann dimoun ki vinn raporte, oubien ki nou'nn resi fer contact tracing avek bann dimoun ki'nn deza infekte. Biensir, bizin fer bann tes avek sa bann dimoun la pou kone si pa efektivman zot inn gagn leviris ou non. Mintnan, sa bann tes la, se bann tes ki fer partou dan lemond. Tou sa bann pei la pe fer. Se bann tes ki valide par l'OMS. Donk, mwa, mo pa kapav, si ena dimoun pe remet an kestion sa bann tes la, mwa, mo al dapre seki l'OMS, so bann rekomandasion e bann tes ki nou trouve pe itilize, pe fer partou dan lemond. Vedir ki ou pe solisit enn firm prive pou le tes, donk, se kel firm? Pardon? Enn firm prive ou pe solisit led? Nou an diskision la ankor, donk, akoz nou pa ankor finalize, mo prefer pa dir le nom de la firme, me mo panse la nou pou finalize. Donk, lerla, biensir, nou pou rann li piblik. E sa pou permet le gouvernman, deza, nou pe fer enn sertin nonb de bann tes, me kouma ou kone, nou kapasite pou fer enn sertin nonb de tes par zour, li enn sertin nonb ki nou kapav fer. Donk, avek sa firm la, le gouvernman pou kapav fer ankor plis tes. E biensir, lerla nou pou ogmant le nonb ki nou fer. Me a se zour, konbien tes eski nou fer par zour? Ah, sa, petet, sa ena le dokter ki... Wi, nou fer anviron 120 tes par zour. Wi. Mo ti anvi kone le profil de seki, anfin, laz, trans daz de sa bann nouvo ka la, e osi Osi lapersonn ki desede, si Eski se pasian zero la ki desede, sa? Anfin, ena plizier, ah, wi, mo les plito. Ou kone, li fek desede. Li bon nou swiv le formalite, nou inform so fami, tou sa. Li pli bon nou pran li demin, nou kapav donn zot pli detay. Nou respekte sa formalite ki nou fer anver lafami. Me zafer, eski sa sis nouvo ka la, se sis dimoun ki deza an karantenn oubien ena bann ka ki repertorye an deor? Voilà, alor sink ka se deza an karantenn, enn ka ki ti admet dan lopital yer swar, zordi nou fer so tes, nou fini transfer li lopital de Suia. E ou kone osi ki sa bann sitiasion la pe provok enn sertenn malez o nivo de bann anplwa, de bann staff dan bann lopital. Nou finn gagn lasitiasion a Candos, Le Nord, ek nou pa kone la ki lopital ki ou pou anons nou evantielman pou sa nouvo ka la. Sa bann dimoun ki al travay laba la, zot per, zot pe dir pena ase lekipman pou zot, ki ou dir zot sa bann dimoun la? Mo kapav konfirm ou, dan tou bann lopital, ena bann lekipman. Yer mo ti anons zot ki dan tou lopital nou finn donn 50 000 mask. Se o personel de lopital, me anmemtan nou bizin dir, nou bizin gard enn kontrol lor distribision de sa bann ekipman de proteksion la. Sinon, dan kelke zour, nou pou fini tou ekipman, me nou bizin konpran ki la nou enn ler kot nou met enn kontrol. Enn kontrol, sa pa ve dir ki pena lezekipman dan lezopito. Monsieur le Premier ministre, wi, donne-nous un peu plus de détails sur le couvre-feu. Comment ça va passer exactement ? Ben, à partir demain soir, donk, e dan le zour a venir, ben, dimoun pa pou kapav sirkile, sof, kouma mo dir, bann seki ena enn permi, parski ena bann servis esansiel ki bizin fonksione. Enn minit, mo fini. E pou bann rezon ki'nn mansione dan Public Health Act. Sa rezon la, par exanp, si enn dimoun bizin al sipermarse, li tom dan sa kategori la. Selman, lotorite pou veye, se pa vremem dimoun kot apepre, se pa vremem pe al dan sipermarse ou pa. Parski, par exanp, si nou trouv la kouma nou trouve la, hein? Bann zafer ki mo konsidere vreman sokan. Kan enn sitiasion koumsa, nou gete komie dimoun inn al dan sertenn laplaz, pe al fer piknik, ena bann dimoun inn sorti, inn groupe pou enn lamizman. Me li pa posib. Sa bann dimoun la, definitivman, lapolis pou azir. Me dimoun ki, evidaman, pou ale pou al aprovizionn zot, e samem, sa osi nou dir, la nou an diskision avek bann sipermarse, parski pou ena enn lord ladan. Komie dimoun pou kapav rant dan sipermarse? Parski pa kapav tou dimoun pou rant enn sel kou osi. Le bi, se zisteman bizin gard enn sertenn distans, pa gagn kontak, me pa zis pa gagn kontak, me bizin gard enn sertenn distans apropriye ki rekomande. E bann dimoun ki pou donk kapav rantre pou fer zot shopping, enn sertenn nonb, si alinteryer inn fini ranpli, pou bizin met lake, e lake la osi, ena enn lord sa. Parski si, pa krwar ki lakoz zis alinteryer ki bizin gard distans, partou, partou pou bizin gard enn distans. E pe dir sa pou le bien de sak personn. Si enn dimoun pe sorti, sorti andeor pandan kouvrefe. Bon, sorry, mo pa. Penalite, si enn dimoun sorti andeor pandan kouvrefe. Me kapav pey enn lamann, me ena prizon osi. Ena 6 mwa prizon. Lamann la. Si mo koz sou koreksion, 6 mwa prizon. Wi. Ou dir ki pou al sipermarse par ord alfabetik, kouma sa pou pase, hein? Ben, pou ena enn zour, sipa, de A a ziska komie, me ou pou ena kart didantite. Bon. Me pou ena enn kominike ki pou sorti, ki pou donn bann detay de ki zour, savedir lindi, pou ena sa bann dimoun la ki pou elizib, ki pou ale. Non, non, nou pe, ena bann, kone bizin met sistem la an plas. Ena sertenn bann diskision ki pe fer. Me mo panse, demin, nou pou kapav, probableman, pou kapav donn bann detay. Demin nou pou kapav donn plis de detay lor ki bann kriter de ord alfabetik ki pou al sipermarse. Me par kont, pou bann personn aze ek bann personn andikape, sa li pou aplikab apartir demin. Savedir demin de 9 er a 10 er, li pou rezerve inikman a sa bann personn aze ek bann personn andikape. dimoun pa pou kapav sorti pou al travay, sof si zot ena enn permi. Sipermarse, nou fek dir, dan ki pou ena enn lord. Pli pre ki so lakaz osi. Pou ena pa enn polisie, pou ena SMF lor larout, pou ena polisie. Donk nou, tou lafors pou lor terin, pou veye a se ki dimoun pe respekte lalwa. Dan levantialite petet enn eskalad de la sitiasion ek le nonb de ka ki ogmante, eski le minis de la Sante kont fer apel a bann medsin retrete, a bann medsin somer dan sa sitiasion la, eski pe anvizaz sa posibilite la? Wi. Alor, nou pou koumanse dabor par anvizaz bann medsin ki travay dan lasekirite sosial. Nou pou pran zot, solisit zot led. Answit, apre sa, nou ena led de sekter prive ki nou deza an diskision. Epi answit, nou pou pran bann medsin, bann infirmie retrete. Alor, li pou al dan enn sertenn etap ki nou pou fer. Monsieur le ministre de la Santé, sur les 24 cas positifs, komie kontaminasion lokal, eski ou ena bann detay, se bann ka inporte ou pa tou, ki bann ka inporte? Alor, mo zis pena le sif exak, me mo kapav dir ou, ena 11 ka ki bann ka ki nou finn lokal, e bann leres ka, se bann ka ki'nn inporte. Monsieur le Premier ministre, eski zot pe anvizaz, konsernan le bank, pou ferm zot, oubien sa osi pou ena bann ler spesifik de... Zisteman, bann seki nou apel bann aktivite ki nou konsidere esansiel. Donk, labank, li esansiel. Me selman, labank, zot inn an diskision, zot pou organiz zot, pou zot osi, zot pa ena tou le staff. Zot ena enn sertenn minimum staff osi. E parski dimoun bizin kapav gagn kas. Nou realize. Donk, me tousala, se, tou sa bann aktivite ki pou ena la, se li pou o minimum. Sa ed finansie ki pe donn bann lantrepriz la, eski sa pe kont bann ti travayer, bann dimoun ki travay zour zour, bann self-employed people, sirtou? Mo dir dan le formel, dan le sekter formel. Parski ou realize ki, sinon, me kisannla, kouma nou pou kalifie ki merite ou pa merite? Eski nou kapav gagn detay lor leta de sante de bann lezot personn ki'nn kontamine? Eski zot inn prezant bann nouvo sintom? Eski ena ki'nn prezant bann sintom respiratwar? Alor, a se zour, mo kapav dir ou laplipar bien, sof enn ki pa tro bien, me nou bizin swiv, nou bizin kontigne swiv lasitiasion. Inn prezant bann sintom respiratwar, bann sintom avanse? Alor, li ti stab. Alor, depi yer, li montre inpe bann sign de diare, lafiev. Alor, se zis ki sa bann zafer la, me nou res a kontigne swiv, nou gete. Eski li posib, dizon, konn landrwa kot sa bann ka la sorti, pou ki bann dimoun ki abit dan sa bann landrwa la kapav al fer zot teste ou... Bon, alor, ena landrwa, me kone, lakestion se plis enn kestion de kontak. Si enn dimoun, li kapav sorti ninport ki kote, si li gagn kontak avek enn dimoun ki ena sa viris la, be li pou gagn li. Me qu'en est-il bann otobis? De? Bann bis. Bon, bann bis pou ena enn servis minimum, hein, de transpor, parski, pa bliye, si enn dimoun li dan enn sitiasion kot li bizin al lopital, par exanp, irzan, me li bizin kapav vwayaze osi. Savedir sa curfew la, sa curfew ki mete la, donk, apartir 8 er di swar, donk personn pa pou kapav al lor sime ziska le 2 avril, le 2 avril, alor, 20 er. Sof ale o sipermarse, pou le servis esansiel, lafarmasi, tousala. Wi, bien sir. Bon, enn kestion pou le minis de Finans. Qu'en est-il de la situation bann self-employed, ena boukou bann dimoun, bann ti marsan, bann ti komers, et cetera. Zot pe poz lakestion ki ariv zot dan lakonzonktir. Be, pou tou sekter daktivite, Premie Minis fek dir, pou ena enn limited access, savedir pou ena enn, nou pe vinn avek enn sistem de permi pou les bann dimoun al travay. Pou ena vreman enn, nou apel li enn skeleton services. Pena, non, pou les, mem si li enn konpagni esansiel, li pa tou so staff ki pou al travay. Se vreman limite, nou pou limit maximum, o maximum, nou pou limit deplasman, parski se deplasman ki pe koz sa problem la. Notre le ministre Maneesh Gobin la, ena boukou kestion lor aprovizionnman legim. Eski ou panse kapav bann planter al direkteman dan bann sipermarse, parski kouma nou fer sa? Be, nou ena diskision avek bann sipermarse pou gete kouma zot kapav aste bann prodwi depi bann planter pou kapav met dan zot sipermarse. Bon, pou kapav dir, nou pe koz an zeneral. Aster, tou bann demars ki pe fer, bann sipermarse pe konsidere. Aze ki pou akse dan sipermarse, nou pe dir la 65 an a monte ou se 60 an a monte? Be, 60 an. Bann 60 an. 60 an, parski li pli fasil lor kart didantite, ki zot kart didantite deza ekrir SC pou nou kapav verifie, sinon bizin al kalkil laz tou. Non, me ki arive bann personn aze ki bizin asistans? Ena bann zanfan ki al aste pou le personn aze, bizin al kit zot, bizin al kit sa. Lerla zanfan la kontign aste. Non, mo ve dir, li bizin sorti, li bizin al kit sa kot so paran. Ena enn sertenn fleksibilite. Si enn personn aze, li bizin et akonpagne par enn zenn, be lerla, lapersonn aze, okontrer, li bizin res lakaz. Li pa bizin bouze, li. Parski deza limem, li pli a risk. Kouma nou kone, li deza pli a risk. Alor, so zanfan, li ale, li al fer so bann komision pou li. Dan ka de bann dese, nou ariv deziem dese aswar. Eski ou satisfe avek le mezir, le dispozision ki finn pran pou le fineray e tou? Eski tou pe pas konformeman a bann prinsip? Inn fer enn protokol osi, donk, pou fineray. Pran tou bann dispozision pou ki napena absoliman okenn problem, sirtou pa problem de kontaminasion. Monsieur le ministre du Commerce, petet, kouma eski ladistribision pou fer o nivo de sipermarse, vi ki ena enn curfew, donk pou kapav sirkile, donk eski bann-la pou ena enn permi spesial, lafarmasi? Kouma le Premie Minis finn anonse, ena bann sekter, bann konpagni de distribision inn fer zot aplikasion, e pou ena enn nonb limit de sa bann veikil ki pou kapav sorti, kontign alimant bann sipermarse ek bann farmasi. Eski nou kapav kone konbien dimoun inn fer aplikasion, par exanp, pou sa permi la? Bon, demin nou pou vinn lor la, mo pou donn tou lexplikasion lor la. Konbien konpagni, konbien dimoun konserne, kouma sa pe prosede. E parski nou pe travay lor la, le mekanism deza pre. E ena bann demann pe rantre, mo pa kapav dir exakteman konbien demann pe rantre. Wi. Finn mansione ke bann dimoun ki selman ena permi ki pou kapav sorti, bann dimoun ki pa ankor gagn zot permi, ankor an prose, kouma sa pou pase? Non, nou'nn fini, nou'nn travay, nou'nn diskit avek bann institision konserne, nou'nn pare, se pou sa ki demin, ena tou sa kestion de prosedir la ki pe fer. Donk, bann permi pou delivre kot bizin. E bon, kapav pou ena enn, de bann ka. Ou kone, get sa, nou dan enn sitiasion de ger la. Hein? Lasitiasion, li enn sitiasion zame ki nou finn kone. Donk, nou bizin realize ki, biensir, nou fer le maximum, nou pe met an plas bann sistem, me kom tou sistem ki nou met an plas dan bann sitiasion parey, be, parfwa pou ena enn, de ka isi, agos, adrwat, me ki nou pou adrese. Me seki inportan, se ki lagros mazorite fini gagn zot permi e donk, bann servis la kapav fonksione. Personel medikal de Souillac, monsieur le ministre de la Santé, eski bann la lakaz, swa zot res dan lopital mem? Zot lakaz an se moman, wi. Me selman nou ena enn rotasion ki nou fer, parski sa bann personel la, zot travay, ou kone, vi ki lintansite travay la, le demand, me biensir, nou donn zot pli boukou spacing pou zot vinn travay. Enn dernie kestion, enn dernie kestion. Wi. Par rapor bann dimoun ki dan servis esansiel, me ki zot per pou al travay, vi ki zot pa ase proteze, kouma sa pou pase? Parski ena boukou dimoun ki finn kontakte laradio, finn kontakte lapres pou dir ki zot dan enn sitiasion ki zot pa proteze ditou. Ou pa proteze si ou pa respekte bann konsign. Si ou, be, lerla, nou pou bizin met tou lekipman pou nou protez nou. Nou proteze kan nou gard nou distans e kan nou pa ena kontak avek bann dimoun. Sa ki nou bizin. Nou bizin swiv bann konsign ki ena. E si swiv sa bann konsign la, nou proteze. Bann dimoun ki travay a lotel, par exanp, kot pe ena bann dimoun an karantenn, dizon li santi li insecure parski li pa pe port enn mask. Ki ou ena pou dir sa bann dimoun? Dan bann ka kot bizin, kot ena nesesite, ena mask pou done. Par exanp, bann le pli evidan, se personel medikal. Me ena dan sertin ka osi, pe donn bann mask. Me pa pou kapav donn bann mask tout lapopilasion. Pou bann Morisien ki ankor anvi rant a Moris, ki bloke dan bann lezot pei, a zot ki, Ben, get sa, ou kone, kan nou ti pran sa desizion la, nou ti pran sa desizion la parski nou vle sirtou protez lapopilasion morisienn. Right? E sa inn koz bann sitiasion kot enn sertin nonb de bann Morisien ki'nn res bloke a lexteryer. Nou kone sa. Nou ti kone ki li pou koumsa. E dayer, Moris pa sel pei ki dan sa sitiasion la. Mo krwar nou swiv nouvel, nou pe trouve ki manier, konbien nasionalite inn bloke a gos, a drwat. Me selman, mo ti dir, dan mo ladres a lanasion, mo ti dir nou pou fer bann demars, biensir, pou nou kapav rapatriye zot. Deza, nou'nn gagn enn group ki'nn vini, pa enn group, plizier group, mo krwar inn fini, konbien? Plis ki 1000. Plis ki 1000 inn deza fini rantre. Me, ou kone, aster, dan enn sitiasion koumsa, kot tou bann pei pe ferm zot frontier, kot nou ena bann demars ki nou bizin fer pou nou gete kouma nou kapav rapatriye ankor. Dan lavenir, nou pou travay dan sa direksion la. Donk, pou nou gete kouma nou fer parvenir bann... Ou dir ki ena bann tes ki pe rantre demin, 10 000 nou pe atann diran lasemenn. Ki worst case scenario nou kapav atann isi o pei, hein? Pardon? Nou sorti trwa ka a 24 ka zordi, aswar. Wi. Ou dir ki bann tes pe rantre diran lasemenn. Ki worst case scenario nou kapav atann? Me get sa, senario la, ankor enn fwa, li depann lor nou konportman. Li depann lor konportman lapopilasion. Pli pou ena dimoun ki pou respekte bann konsign, e si tou dimoun respekte bann konsign, be, li pou, bon, pou ena inpe ka ankor, parski ena sertennman kan pou fer contact tracing, pou arive dekouver probableman. Me ou pou trouve, kouma nou trouve dan lezot pei, apre enn sertin tan, li pou fini stabilize. Donk, lerla, nepli pou koumans, pou kontign ena kontaminasion. Donk, li depann lor nou konportman. Se poukwa ou realize nou pe vinn ek sa bann, nou pe bizin vinn ek sa kalite mezir la. Parski, malerezman, ena dimoun ankor iresponsab. Eski pou ena kontrol pri par rapor a sipermarse, bann prodwi? Ale, enn dernie petet. Wi, bon, mwa, mo ti pe anvi kone par rapor a lepri dan lesipermarse, lepri prodwi, eski li pou regilarize partou ouswa? Non, pri pe touzour et kontrole. Bann ofisie de CAU sur le terrain, zot pe gete kot ena bann ka dabi. Par kont, nou finn kontrol pri zwayon ek pomdeter. Zordi mem nou gazetted, demin li pou an viger. Bann pilot ek bann otes de ler, eski pe fer tes lor bann la? Pardon? Bann pilot ek bann otes de ler kan pe rant Moris, eski lor bann la? Non, zot ena enn protokol pou zot ki met zot an izolasion se zot, me ki apre, parski nou bizin zot pou pilot avion, sinon kouma nou pou fer? Lamem la, mo pe dir, si nou pou bizin avoy enn vol an Sinn, be, zot bizin kapav anvole. Misie le Premie, se enn dernie kestion. Donk, par rapor a lekipman ki pe pran avek Lasinn, donk, wi, eski se bann lekipman ki ou ti dir ladernie fwa dan parlman, ouswa se enn nouvo batch ki nou pe pran la? Non, nou, seki nou ena, nou ena. Seki nou fini akerir, nou fini akerir. La, nou an diskision, donk, pou kapav aste bann nouvo lekipman. Pardon? Kel zanr? Be, bann lekipman ki pou servi pou le COVID-19, ventilators, ena bann mask, et cetera, hein. Protection gear. Hein, bann protection gear, tou sa. Wi. Ok. Ale, mersi.